apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayeh Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel pengen shopping. Tapi kagak jadi-jadi, ngapain tuh ya teman-teman? Kesianan bener. Nih lihat aja nih teman-teman videonya. Teman-teman, pas bener aye lagi di Alfamidi nih teman-teman, ngelihat ondel-ondel dewekan bae, ngapa ya? Tuh kita samperin aja. Ini masih Po Ipe. Po Ipe, ngapain di mari Po Ipe? Diem-diem bae. Aduh, Bang Baron, aye udah ada kali 2 hari nungguin di mari nih, Bang Toib belum pulang-pulang. Loh, emang Bang Toib kemanain Po Ipe? Iya, kan dia kerja. Kan katanya hari ini pengen dapet THR. Terus aye pengen dibeliin belanjaan gitu, kita shopping. Tapi udah 2 hari nungguin di sini kagak dateng-dateng. Ya ampun, bagaimana? Ya Allah, kasihan bener si Empo. Ya udah Po, ntaran ayah aja yang kasih THR. Yang penting Po joget dulu ya Po ye. Yang bener nih Bang. Ya udah dah, aye mulai nih. Kebetulan emang udah pegel-pegel bener nih. Udah 2 hari ya berdiri di sini. Orang dateng-dateng Bang Toib emang suwe bener dah. Ntar kalau ketemu sama aye jewer. Jangan Po Ipe, pan lagi puasa. Iya. Ya udah deh. Aye gimana ini? Aduh, sampai lupa joget aye. Baru lagi 2 hari ini berdiri di sini udah lupa joget aja. Lagi pergi mana sih Po Ipe? Joget aja lupa. Aduh, jadi ondel-ondel aja gagal nih Po Ipe. Bukannya begitu Bang. Abis saya mikirin dari tadi ya. Dari tadi, dari kemarinan. Kapan ya THR turun ini? Yang lain mau udah pada beli baju lebaran. Kita dari dulu, dari tahun kemarin baju ini baik, ini baik. Aduh, sampai bosen. Aduh, mana lagi Bang Toib emang kagak pulang-pulang, emang sesuai bener dah. Ah, eleh. Aduh, Bang Baron emang pengen ngasih kita berapa THR-nya ini? Ngomong-ngomong, ya biar tahu aja, ya bisikin orang mah. Kalau aye mah supres dong. Ah, supres, awas nih ya. Kalau kagak ngasih, kalau ngasihnya dikit, masa iya? Aye udah 2 hari terus disuruh joget, belum makan lagi. Iya puasa ya. Aduh, masa iya ngasihnya cuma dikit sih Bang Baron? Ya setahun sekali ngasihnya yang gede apa? Iya, ntar aye yang kasih yang gede. Yang penting joget dulu dah. Iya, ini pan dari tadi joget Bang. Abang aja yang ngomong baik. Ah, orang pengen joget, pengen fokus, ngomong baik, ngomong baik. Ya udah liatin aja nih di videoin, ditontonin ini. Ayo dari tadi udah muter-muter ini. Si abang mah yang bener, jangan kayak Bang Toib apa nih. Udah ditungguin 2 hari kagak pulang-pulang, kagak dateng-dateng. Aduh, ayo nggak tahu deh tuh Bang Toib kemana, apa dimakan ikan hiu kali ya? Aduh. Kesianan banget dimakan ikan hiu popo. Si Empo mau pergi mana? Emang Empo pengen beli apaan sih? Lah, ayo mau pengen beli baju lebaran. Lah mana ada di Alfamidi. Kalau Empo beli beras tuh ada di Alfamidi. Emang kagak ada? Lah, gimana sih? Ayo kira ada, terus gimana nih? Ayo udah nungguin 2 hari di mari. Aduh, ayo mah beras banyak di rumah. Hehehe. Yang kagak ada minyak goreng deh. Langka. Hai. Iya, ya udah dah. Aduh, ayo capek bener, perut sakit ini. Ah iya Bang, ayo juga sakit. Ah udahan ah, pegel ayo. Belum Po. Ah kagak mau tahu, mana cepetan ah, disiapin. Oh ya udah, bentaran dulu ya Po.